Буряадай үндэһэтэнэй номой санда Буряадта мэдээжэ ирагуу найрагша, Буряадай уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, зурхайша Энгельсина Гармаевагай «Буянтай Буряад орон» номтой танилсалга үнгэрбэ. Мүнөөдэр иимэ һайхан найр боложо байна. Манда, манай Буряад уласта иимэ һайхан ном гараа. Ном соо юун бэ гэхэдэ, Энгельсина Михайловнагай бэшэһэн дуунууд, хуу нотно сборник. Тиигээд бидэн, соёлой яаманай ажалшад, ходо иимэ нотно сборнигой гарахадань ходо баярладаг. Энэ үдэшэдэ Энгельсина Гармаевагай зохёохы ажалда дуратайшуул, нүхэд, нютагаархидынь олоор сугларба. Хэдэн табин клип мүнөө гаргаһан байна тэрэ дуунууд дээрэ. Тэрэ дуунуудаа ехэнхинь манай Буряад орондо зорюулагдаһан, манай бүхы Буряадай мүргэлэй газарнууд тухай дуунууд бүтээгдэнхэй. Тэрэ мүргэлэй газартань мемориальна табличканууд, тэрэ табличка дээрэнь хуу тэрэ һайхан үгэнүүдынь буулгагданхай. «Буянтай Буряад орон» гэһэн хүгжэмэй абяанай тэмдэгүүдэй суглуулбари Энгельсина Михайловнагай дуунуудай дүүрэн хэблэл болоно. Тус ном дотор түрэл Сэлэнгын аймаг, инаг дуран болон Буряад орон тухай гурбан гол шэглэл тус дуунуудые элирхэйлнэ. Наше государство Россия и наша Бурятия, все народы, живущие на земле, в мире, покое и счастье жили. В этой книге всё зафиксировано, закодировано в песнях и 15 гранитными плитами всё окружённо вот этой песней. Кто сумеет вот этих местах, где вот эти гранитные плиты вывешены, помолитесь, огород сделаете, на девять поколений благословение получите. Согсолбори руу ороһон дуунуудынь наһанайнь нүхэртэ, байгаалиин һайханда, Байгал далайда, буддын шажанда болон арад зоноо оюун ухаагаараа хамгаалжа ябаһан агуу ехэ хүнүүдтэ зорюулагдаа. Алишье талаараа дүрбэн тэгшэ буряадаар хэлээ. Тиихэдээ гоё байна, юундэб гэхэдэ, тиигээд баһа шүлэгөө бэшэнэ гэдэг. Шүлэгөө бэшэхэдээ, шүлэг бэшэжэ байхадаа баһа тэрэ дуунайнгаа аян бэшэнэ баһа, шүлэгтэй өөрөө. Тиигээд ехэнхи дуунуудынь баһа хэн, манай мэдээжэ композитор Пурбо Найданович Дамиранов бэшэһэн байна. Сугтаа. Шүлэгынь Энгельсина Михайловнагай, үгэнь Пурбо Дамирановай. Тиигээд олон композиторнууд бэшэһэн байна. Тус ном 2025 ондо Буряад Уласта буряад хэлэ сахин хүгжөөлгэ гэһэн гүрэнэй программа бэелүүлгын хэмжээндэ Буряад Уласай Соёлой яаманай дэмжэлгээр хэблэгдэбэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.